بونجور ا توت توس، اهلا وسهلا. اليوم نهار جديد وصفه جديده. اليوم غادي ندير معكم طبق ديال الغدا. Aujourd'hui, je vais préparer un poisson que je vais farcir avec du riz, voilà, poivron, crevettes. Si vous voulez en savoir plus, restez avec moi jusqu'à la fin de la vidéo. إلا بغيتو تعرفوا أكثر على هذا الطبق ديال اليوم، الحوتة معمرة بالرز والكروفيت، بقاو معايا ندوزو دابا للمقادير. On va passer directement aux ingrédients. Là, j'ai une grande dorade. عندي هنا واحد الحوتة كبيرة ديال الفران que j'ai bien nettoyé, j'ai bien rincé. راها غسلتها مزيان ونقية مزيان. Une cuillère de tomates concentrées et 2 tomates que j'ai râpées et à qui j'ai enlevé les pépins. وهنايا عندي persil et coriandre، القزبر والمعدنوس وعصير ديال حامضة وحدة، le jus d'un citron et la peau d'un citron confit que j'ai coupé en petits dés. واحد الحامضه مصيره حيت لها قشره وقطعتها مربعات صغيره. et 5 gousses d'ail، 5 ديال الدروس ديال الثومه. la pulpe d'un citron confit، هنا عندي البابه ديال citron confit مع حامض مصيره. la moutarde، الخردل، الهريسه ولا لاغيسه ولا الحرور. l'ail en poudre، الثومه مجففه. كومان، كمون. بابريكا، تحميرة هذه الحلوة، تحميرة عادية. لو بوافغ، الإبزار والكركما والخرقوم عرق ولا الخرقوم بودرة. et bien sûr l'huile d'olive، زيت الزيتون. Avant de commencer la préparation de la marinade, je vais d'abord couper mon poisson des petits traits comme ça pour quand je mets la marinade, que ça rentre vraiment dans tout la chair. Donc غادي نفلحوه كمزيان باش ملي ندير لاطري ديالي ندخل ليا مزيان في هذاك اللحم ديال الحوت. Alors je prends un petit bol, je vais commencer à préparer la marinade. Je vais commencer par le persil et coriandre. Je vais mettre la moitié de la quantité là. غادي ندير هذاك القزبر والمعدنوس، غادي ندير غير النصف، ودائما كما كتعرفوا المعدنوس كيكون اكثر من القزبر. Une cuillère de tomates concentrées، غادي هاد الحك. et la tomate que j'ai râpée، مطيشه طريه حكيتها. le citron، jus de citron. la pulpe de un citron confit، البابة ديال الحمض المصير. et la peau bien sûr d'un citron confit. وغادي نعصر هذوك الطوماط. جو راجوت لاي. Et je vais passer à rajouter les épices. Une cuillère à café d'ail en poudre، معلقة صغيرة عامرة بثومة مجففة مدقوقة ومجففة. une cuillère de paprika، واحد المعلقة ديال التحميرة. un petit peu de poivre car je veux pas que ça sera très piquant pour les enfants. شوية ديال البزار، ما بغيتوش يجي حار بزاف، شوية ديال البزار. une cuillère bien remplie de cumin، معلقة صغيرة عامرة مزيان بالكمون. كما كتعرفوا الحوت كيجي معاه الكمون كيتواتى معاه مزيان. et 2 cuillères de sel، 2 معلقات ديال الملحة. un petit peu d'harissa، شوية ديال الحرور. راه هادي ما حراش عندي نهائيا، غير شي شوية وصافي. et de la moutarde، l'équivalent d'une cuillère à soupe de moutarde. ou bien sûr كنخلط هادشي كله بزيت الزيتون. et à la fin je rajoute l'huile d'olive et je commence à mélanger toute la marinade.
et je vais bien mariner mon poisson. وغادي ندخل هذيك العطريه مزيان في هذاك الحوته ديالي، فهادوك الشقات اللي درت ليه بالموس غادي ندخل فيه مزيان العطريه مزيان. Je vais la laisser reposer environ 5 minutes le temps que je prépare la farce. وغادي نخليها ترتاح واحد 5 دقائق باش تشرب هذيك العطريه مزيان. الوقت فاش انا غادي نوجد الحشوه اللي غادي ندير ليه في الداخل. Maintenant, je passe à la farce. غادي ندوز ندير معكم الحشوه. Là, j'ai 200 g de riz que j'ai déjà précuit. عندي هنا 500 g ديال الرز اللي طيبته ديجا من قبل نص طياب. J'ai 100 g de crevettes décortiquées. عندي واحد 100 g ديال الكريفيت حيت له القشره ديالو. Et j'ai 3 petits poivrons que j'ai coupés en petits dés jaune et vert et rouge. Après, vous pouvez utiliser n'importe quelle couleur que vous avez chez vous. Et un petit peu d'olive vert dénoyautée que j'ai coupé en rondelles. Le reste de citron confit, la peau et la pulpe que je vais utiliser dans la farce aussi. Et un petit peu de la marinade qui m'a resté que je vais rajouter sur le riz également. شوية ديال الزيتون مقطع دوائر، شويه ديال الكروفيت، شويه ديال الفلفله خضراء حمراء وصفراء قطعه مربعات صغيورين، وداكشي شويه اللي بقى ليا ديال البابا ديال السيترون والقشره ديالو اللي قطعتهم دوائر صغار، وهذيك العطريه اللي بقات لي ديال الحوت اللي غادي نزيدها هي على هذا الرز باش تسم ليا بالمذاق ديال العطريه ديال الحوت. فوالا. Là, j'ai râpé mes 2 gousses d'ail. Je rajoute le citron confit, la pulpe et la peau. Je rajoute les petits rondelles d'olive. هذاك الزيتون. خلاص غادي ندير هاد المقادير كلهم في واحد لو بول. وغادي نخلطهم مزيان، وهذه هي الحشوه ديال الرز ديالي. خليكم مع لا فيديو. Voilà, là la farce est prête. Là je vais prendre des tiges وهذاك العصيات ديال المعدنوس اللي غادي نديرهم في التحت كيعطيو واحد النسمه زوينه. Et j'ai 3 carottes que j'ai coupées en rondelles que j'ai déjà précuit dans l'eau. سلقتهم ديجا من قبل غير باش يلقاو الدراري صغار ما ياكلوا.
3 ديال الخزوات اللي قطعتهم دوائر وسلقتهم من قبل بشويه ديال الملحه. Le reste de la sauce tomate, je vais la rajouter sur les carottes. هذاك شويه ديال العطريه اللي بقات ليا زدت لها شويه ديال الصوص طوماط وغادي نديرها غير باش دير ليا شويه تاع لاصوص. et je vais déposer mon poisson. وغادي نحط هذاك الحوته ديالي وغادي نعمرها في الطبق ديريكت، حيت من بعد راه ما تتحيدش من الطبق. هذا هو الطبق ديال التقديم. فوالا انا غادي نحل الحوته ديالي مزيان في الوسط وغادي نعمرها على هذا الشكل. غادي نعمرها مزيان مزيان. Et je rajoute les petites olives, je fais des olives qalia. Et pour la déco, des rondelles de citron et un piment que j'ai coupé en deux, mais il n'est pas très piquant, hein, vraiment, il n'est pas vraiment piquant ce piment. Voilà. Je vais couvrir avec un papier cuisson et papier aluminium et je vais enfournir pendant 40 minutes un four préchauffé à 180 الفوق والتحت. ونتلاقاو من بعد. غادي ندخلها الفران دابا 180 درجه وغادي نخليها 41 دقيقه et on se voit tout à l'heure pour le résultat final. À tout de suite. Et voilà, après 40 minutes de cuisson, mon poisson est cuit et ça sent super bon, vraiment. Alors, je vais ouvrir tout ça devant vous. Vous allez voir que c'était vraiment, pour moi en tout cas, c'était rapide. 40 minutes au four, c'était vraiment. Alors voilà, vous avez vu, c'est cuit, tout est cuit. Le poisson, le riz a doublé de volume. tout en sachant qu'il était déjà très cuit. هكا كتجي الطبق ديالي. هذا هو الطبق ديال التقديم كما قلت لكم. انا راه ما كنديبلاسيهش، درتو في الصينيه بحال ما هكذا باش نتقدموا في هذه الصينيه هذه. وصراحه راه جا رائع رائع. كنتمنى تجربوا هذا الطبق ديال اليوم وتقولوا لي كيفاش جاكم في لي كومونتير. بارطاجي لا فيديو افيك فوز امي لايكي. كنشكركم بزاف على تتابعكم ديال هذا الفيديو حتى الاخر. كنتمنى تكون عجبتكم هذا الطبق اللي وجدت لكم اليوم، وما تنساوش ابوني لايكي كومونتير الى جات على خاطركم. شكرا لكم، حتى المره اخرى ان شاء الله فيديو جديد دائما ووصفات جديده. السلام عليكم، au revoir.